jotono no lamsuga ani blogo angke khaklai no rok jotono kaham nong na hanai angke tini thambel nugui no rok saiman kana bad news ba hamia khobor gai bad news no hai ani buprangju ani amani ta ojagani amani buni dadani busaju bo bike accident engjak bo hospital ro klaijai jibiwo tabo bo jibiwo no kho recover ongya kho ingke plus tamo buni condition kisasi improve kho baruk thana tini we paji nong khana condition kisi hamia bukha sarangya nogo jotonin bukha sarangya abon bagai block bo khaijakliya jotonin bukha hamia angka block khainani bo khlai simaya angka joton kisi kisi upsetting jakhnke bukharo sarangya angka block khaijakliya anjraini to exam pakha wansok mani continue exam mane continue block khayen hnani ke daily ungliya angka norok pre khaidi buni bagai bo jati hamnani ingthing hnai sini mane bo tan sana ang obo sawisi bujok maya ta buni chirai bo tongo do masa ani busan chete kisa ani busan se okra 3 বছর 4 বছর বা 5 বছর ngana ga busa ganang buma kun kaisang ka chirai rong ba busuk mane affecting ang je buma saimanu je buma ang nai rok busuk kosto tangana osrainyo sarnani khaninani bukha jusuk man phena asuk maya jusuk buma mama khai gase dini blog bo khaije gyangni tongka ga tini khaya nanya ke nor bowan sukona opai ba obrei ba oblog khanye bri tam blog khaliya hnai ke ob mane bukharok srainga abon bagai blog ro khaije gyangka agi ro khlaiman tong kisa tini abono no blog bai baksa mane manju jura ro ang renai blog angkai tom no saklai rekha an blog to phainai hapono leri phainai nogoro jotono mane jotono hambai akubai ko ke continue blog khainai ni try khainai angkai asukno abono angkai bukha hamya abon bagai blog khaimai yangi tongkha angkai blog to khainai continue khainai ang angkai naigena ko bopron jini go khaino angkai tini jorotoi asukno ga blog unkonai naithoni norok blog paisa ko ngo nongkui toni rekha tam nai somoi toni rekha ko obo tai ko hoi kra hintoi na te som khan ko phuli phayo tabo ko tor kha ko sijak ab to sia ko ga andol phaitongo boroma bon tini sari roknai rokui gana tabo ku kra ekbar rukhangke nang khangke saisimangka ke motor bu sari roknai ga salbo thanda tini siniyango thanda ke bachapo sanunani ning boma angno invite khayo phaini sinago ne izar nunglai ke bosarang ni bo exam paike tini ke tabo motor rokona phaphan tao babu ni ko na obo rupai ke na mano kai nama bahasa ini ya asli bisa kayak nuka kok sama nih nuka hadi siapa no nuka ini nak berok man cara ya tas yang pun tabu oh tuh sarang cara buka sarang lengke sarang kamu itu kurang kata lagi tata nindol no tata di get jora tuni di ba nindol no get jora ah he get jora sih hindi no dol bat nam sungsak te hai nen dati phaji ma sik na te bazar thananya bazar yo burnya sen Baba ini sebiar. Tadi sini dah. Ah. Wah, bawa foto foto sika. Rohoya kemno sanje kaham sarik sitabu genol no tini kasi jinis nungne ang bazar thang thang tabu no ko obokhe milok banta anti sekarang milok banta tak confusing go milok banta dan talok banta mana milok banta no ko milok banta angka to mo wasi pen nugia ko or phaise nuwa ang milok banta ro okay sinyang logo to mana saimia bu sinai ro to sitong na angka sia or phaise saiman o je milok banta angka agi saya kerosin bahai ko tamu kan khok jang mo se puichi lai dong tahu ko sawo gapono ta paisa ke
angkai ko bacanai tama bui bujo to no mangso bai chawo ang first je ma samani mangso bai to khai ko mangso to ne ja pak san ko no mu chune ang kare ready khai ton ja ko ke bang obono milo panta kai mangso kai muya to renai muya wat ni muya pai to phaja puja ke abo renai ko rui songnai ke ta songrna nol no songpur phunugane je nukia rok saime rok ke to wana khna ang pule wana kha je milok banda mangso rong gutok sa bohaine gau common che tripura rok common che sa oboro tripura rok alka ta alka rok sana to kuna angkhe tabung no first time tabung ya mane kai che khai first time khnaw je mangso gutok sa hone dal ke thokje go ang sup sa wa có milok banda ang khagaya kui ko ui ton kha ready khe ton kha blai bokong khibri kata blai nargai kai ko renai muya renai ke alu o alu mane kesak jar alu sebo gas renai mos renai mangso chikon khlai ko khai ka poto gelaya ba ko kemne to phambai mang khayo mana mangso je bu pham tong mane amo bai khayta kor ko bahan ka hamki se tongo an mangso muya ko boksa dara abo bazar sejanai amaka to mangso saya gabon bandara a bonaka a sheri renai amaka to mangso saya sing mangso sawo babu khe to sawo babu ang ke an chrai ke an logini asno ke amaka a sawo gabon bandara a sunai to milok banta bokserika to ani akhe sheri tong babu ke mangso ko to mukha ko buti ki nar kha babu ki ka buti chawo buti ki ke bo onko kha ka ta go kai ani ko to ka to thok so pang te khanya ja ko ta nai ka ti ba mangso bai blai bai ta nai ki tong tong kha sai ba si kan thoka norong nugui mangkhana amai babu kha mai chalai tongayo singga chapchaka phajak te kaise chapchaka ta singje tongman ya te kaise singno a chapchaka phaja tui muthumnani hine ke wati bo bangsuka ke kini jorate asen blong muthaka jotono no horkaham